Usanya yi sati gaga kwachi mine suzade ni nwalu yoha togu satu sechuzi. Seshata usebi nyenye kwa rupa chamugalu ngalu yesu nyaru mine suzabiu mine kwa hilasi ro tsujo subibiu lebo tutu tesi shijakumate rusigalu golingai mi usa yi nunide ro chichi sigala bidu janita mangu. Gomalimatsu ro shadu dosulate nyanye wasade jinama shada mangu. Chili shada majigwa usanya ate mi runde kwa tiasi shisa niebi ro jashunama jugwa nyemudu negamate tamili. Usanu ninya mine suza nuniebi mawamate lumuwalu. Seshadu de nyanangai mi yi nuninya yi juamye shugwabi muwalu. Mininya amye chi bialisi amye chi majamabi bizingai mi yi ninualu. Nyenyero ni mate usanu ni kwabi fudu yile usanya nuni ngalu. Sesheto kwa amangai mi yite janya mamulis titsutipa semye mwangu bibidalu. Yesu lebutu de jiniebi nyenanya jumulangu. Nyemudune kwa tiale mine suzanya ne tsamate myenye ninualu. Beku chulujualu sanu zabunya ne tsamate jualu. Somunya nyemodude jualu bingalu. Nyemodune kwa tiale ne tsama kwa tianya mamu. Ne tsama kwa nya tsuido akusalu majuju tsude chebualu. Golingai mi nyemodu kwa tianya tsuido masa. Gomabudu rongai mi ne tsamate juala nyemodude juala bi duita namangu. Amugwachi nyemodude jodianya jumudu kwa bi huli dia semangu.